Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·alni skanggipa koborangona rimchaksoa. Ia pringni bako an·ching adita koborangko kan·dike kan·dike knae ra·angtena. Assam a·doko pilak educational institution-ni teacher-rangna dress-rangko parakataha. Assam a·doko pilak educational institution-rango skie on·enggipa teacher sakantinan dress-rangko Assam government-ni gita uiatanirangko dakataha ine uiataha. Jeon me·asa skigiparang formal shirt aro pant-kosan ganna gita man·aigen. Una agre gipin casual T-shirt, jeans aro gipin gipin dakgipa gananirangko ganna gita man·jawa ine uiatanirangko on·aha. Apsan daken me·chik skigiparangba sari, mekhla, chador aro unbaksanaba salwar, shirt uarangko ganna gita man·gen. Uchi gipin gipin ganani dingtang dingtang dakgiparangkode ba casual dress-rangkode uamang skulrangona gane re·bana gita man·jawa ine uiatanirangko on·angengon skigiparangoni saoba ia niamrangko manijagenchim ong·ode uamangni kosako action-rangkoba ra·anggen inenba uiatanirangko nikna gita man·soaha. Fake gold ba sonarangko badingsrikgipa sakbri manderangko Assam Police-rang rim·na gita man·angaha. Batanggipa mejal salni bako Assam a·dokni Bangalmara district-ni ning·o donggipa Sonapur gnio Gohpur Police dolrang fake gold ba sonarangko tol·e badingsrikgipa mande sakbriko rim·na gita man·aha aro ua sakbrioni sakgnide me·chik dol ong·a aro sakgnide me·asa ong·achim. Anigenba uamangniko adita sonarangko man·aha aro unbaksanaba uamangniko tangka cash 6,60,000 tangkarangko man·enba batanggipa mejal salni bako rim·angaha ine uiatanirangko on·aha. Iarangni ja·mano uamangni kosako tal·batgipa am·sandianirangko dakna gita a·bachengatenga inenba koboro segarataha. KJP Girls Higher Secondary School-ko da·si pringchi bara wa·alkamaha ine uiatanirangko man·soaha. Da·si pringchi bara Khasi Jaintia Presbyterian Girls Higher Secondary School-ko bon·pile wa·alkamanirangko nikna gita man·soaha. Ia wa·alkamanio maidake wa·alara kamahachim iako chomotgipa a·selko ma·sina gita man·kujaenga. Andake ong·genchim ong·oba ia skulko wa·al bon·pile kamaha inenba janapatanirangko nikna gita man·soenga. Ia obosta odarangba mata buako aro saknaako kna dongkuja. Aro iarangni bidingo da·o tal·bate koborrangna senge dongenga inenba koboro segatataniko man·soaha. Reservation policy-de mande jelbra jelsubatgiparangna ong·ja indiba cholgri ong·giparangnasa inenba Kharlukhi parakataha. Indian Constituency ba Indian a·songni niam bidiko pangchake reservation policy-de mande jelbra jelsugiparangna ong·ja indiba songsalo cholgri ong·batgipa jatrangna dongimin niamsa ong·a inenba batanggipa Sukrobar salni bako National People Party, NPP-ni State President aro Rajya Sabhani MP WR Kharlukhi talatanirangko on·angaha. Meghalaya a·doko job reservation policy-ko gital dake tariepiltaichina gita dabie Voice of the People Party-ni okumu chake jingjengatna gita parakatani gimin Kharlukhi ia kattarangko jinmana parakate on·atanirangko dakangaha. Batanggipa Sukrobar salni bako roster system-ni bidingo pilak political dolrang baksa tom·anio Voice of the People Party-ni ong·kate katahani gimin suk ong·gijanirangko parakatengon, 1972 bilsio ra·gatgipa reservation policy-ko Indian Constituency-ni Article 16, Clause 4-ni ning·osa tariaha aro ianon ia reservation policy-ko songsalo cholgribatgipa manderangko ra·donasa tariaha inenba namen talatanirangko on·ahachim inenba NPP-ni State President parakataha. Reservation policy-ko tarianio mande jelbra jelsubatako nina nanga ine Indian Constituency-ni badia bako sea donga ine sing·doanirangkoba ua dakangaha. Uamang iani bidingo ma·sibatengnaba gnang inesa anga uamangko sing·aenga. Indiba a·songo tribal-rangni jelbra jelsuani 8.6 percent-san ong·aia. Indiba an·chingna janggi tangani cholrangko ong·kuenga. Tribal-rangara a·songo bilgri batsranggiparang ine chanako man·ani giminsa aro tribal-rangko ra·dona miksonganiosa ia cholrangko man·enga inenba Rajya Sabhani MP aro National People Party-ni State President batanggipa Sukrobar salni bako Voice of the People Party-ni ia reservation policy-ko nipila nipiljana kingking Sima Arikre da·o re·baenggipa May 23 saloni jingjengatanirangko dakna gita parakatani ja·mano suk ong·gija jinmana parakatanirangko dakangaha ine uiatanirangko man·soaha. Ia video-ni kan·dikgipa koborrang iano matchotaha ripengrang, nisoanina knasoanina sakantiko mitela. Attamni bako na·simangna ma·manti koborrangko ia channel-o parake on·angskagen.